Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in, li ninqeb' chaq sa' li paab'aal, laj Josué ut laj Caleb. Li qaversículo re li xamaan a'in naqataw sa' li hu Hebreos capítulo 13, versículo 7. Jultikaq eere eb' laj k'amol b'e b'e li ke'ch'olob'ank raatin li Dios cheru. Chek'ehaq reetal chanru xo'raqe'q wi' li xyu'ameb' ut k'amomaq eere rik'in li xpaab'aaleb'. Chirix li xpaab'aal laj Caleb, naqak'e reetal naq moko kijalaak ta chalen naq kixk'am li chaab'il esil cho'q reheb' li tenamit naq ke'suq'iik chaq chi xk'eeb'al reetal li na'ajej a'in rochb'eeneb' eb' li junlajuheb' chik. Sa' xyanqeb' a'an wan chaq laj Josué ut eb' li lajeeb' li junch'ol chik li ke'kamk. Laj Caleb kixpaab' li xyeechi'om li Qaawa' Dios cho'q reheb' naq tixq'axtesi li na'ajej a'an re li tenamit Israel. Ut laj Caleb kiwank chi tiik ru li xch'ool chiru li Qaawa' Dios. Qajultikaq naq laj Caleb kixnumsi li kaak'aal chihab' sa' li chaqich'och' rochb'eeneb' li xtenamit, ke'xwotz rahil ch'oolej, ke'xwotz li tiq, ke'xwotz li ke, ke'xwotz li lub'k. Kirileb' chi kamk chi xjunjunqaleb' chixjunileb' li winq li ke'elk chaq aran Ejiipt rochb'eeneb' chaq sa' li chaqich'och', sa' xk'ab'a' li xmajelalil li xpaab'aaleb' rik'in li Qaawa' Yos, sa' xk'ab'a' li xmaakeb'. Ab'anan laj Kaleb moko kitz'uyink ta, kiril li rusilal li Qaawa' Yos rik'ineb' sa' xkolb'aleb' chaq sa' li chaqich'och', us ta eb' li xkomon ke'kamje'k chaq. Eb' li rahilal li ke'xk'ul sa' li chaqich'och', li xiwxiw, eb' li yajel, kixnumsiheb' ajwi' eb' li chihab' chi yalok toj reetal naq ke'xchoy reechaninkil eb' li na'ajej junjunq. Li Qaawa' Dios kikolok re ut ki'oksiik sa' li na'ajej li yeechi'inb'il chaq reheb'. Ak wank chik li ochenta años re. Ab'anan li xmetz'ew chan junaqik ajwi' jo' naq kaak'aal chihab' chaq chirix a'an Kiwulak chi xk'eeb'al reetal li na'ajej a'in ut kolxyeq' chaq li ch'och' a'in li kixpatz' cho'q reechanihom. Jun chik, laj Caleb moko kixpatz' ta junaq li na'ajej li ak eechaninb'il chik anan xb'aaneb', ink'a'. Toj a'an kiyalok xb'aan naq kixye toj wank ajwi' linmetz'ew re yalok ut reechaninkil li na'ajej a'in. Sa' li na'ajej li kireechani wankeb' li winq li q'axal ninqeb' wi' chik chiruheb' a'an. Ab'anan naxpaab' naq li Qaawa' Yos trochb'eeni ut tixtenq'a chi xq'axb'aleb' ru ut reechaninkil li na'ajej a'an. Sa' xpatz'b'al li na'ajej li kiraj cho'q re, moko kiraj ta xk'utb'al naq a'an tz'aqal li kaw rib' sa' xyanqeb' chixjunileb', chi moko re xk'eeb'al ta xloq'al xjunes rib', yo b'an xk'utb'esinkil paab'aal ut kawil ch'oolej li naraj li Qaawa' Yos sa' xb'aanunkil li junjunq chi k'anjel. Ut rik'in a'in ke'xtaw ajwi' li xkakub' li xch'ooleb' eb' li saaj re xyalb'aleb' ajwi' xq'e sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos. Ut wi nakawaj xnawb'al b'ar kixtaw li xkawilal li xch'ool ut li xpaab'aal laj Kaleb, jo'kan tz'aqal rik'in li Qaawa' Yos. Jo'kan tz'aqal rik'in li Qaawa' Yos. Kik'ehe'k chi wank chi najt tz'aqal rik'in li xiw ut kixkawresi re naq yo'on xaqxooq sa' li xpaab'aal re xkolb'al rix li chaab'il ut xb'aanunkil junelik li us. Jo'kan at was wiitz'in, naq sa' xk'eeb'al li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios, li tz'aqal li nayalok chiqix chiqajunjunqal, laa'o ajwi' nokoru xk'ulb'al li qakawilal ut xkawilal li qach'ool re naq tooruuq chi q'axok sa' xb'een chixjunil li maajun chik naru chi xb'aanunkil wi ink'a' ta ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Xqatzol chiru li xamaan a'in naq moko yalaq ani ta naxxaqab' rib' chi aatinak ut xyeeb'al li yaal us ta li xk'ihaleb' tz'aqal li komonil yooqeb' chi xyeeb'al malaj xk'oxlankil jalan chiru laak'a'uxl laa'at. Laj Caleb ki'aatinak chirix li xchaq'al ru li na'ajej. Us ta, jo' xqak'e chaq reetal sa' li qatzolb'al, kixk'e li xyu'am sa' xiwxiw xb'aan naq ka'ajwi' ke'rab'i laj Caleb ut laj Josué chi aatinak, ke'raj raj xteninkileb' chi pek, chan li Santil Hu. Naqanaw naq li xpaab'aaleb' naab'aleb' neke'k'anjelak re xk'eb'al ajwi' xkawub' li qach'ool ut li qapaab'aal laa'o re xb'aanunkil ajwi' li qak'anjel, jo' kixb'aanu chaq laj Caleb ut laj Josué. re xtenq'ankileb' eb' li saaj re naq a'aneb' ajwi' te'xra ut te'xb'aanu ajwi' li b'arwan neke'tz'aq sa' li k'anjel. A'b'anan, Maajun wa taxaq taasachq sa' qach'ool naq li tz'aqal aajel ru taaqaka'ya a'an li Qaawa' Jesus. Maajun li winq li tixtaw lix tiikilal li Qaawa' Jesus. Li Qaawa' taxaq chitenq'anq qe chixk'eeb'al reetal li b'arwan li yaal ut xxokb'al ut xtz'eqtaanankil li ink'a' us, xb'aan naq q'axal sa li t'ane'k sa'eb' li ra'al, li ra'al li naxk'e li maa'us aj winq. Ab'anan, naqataw lix kawub' li qapaab'aal sa' li raatin li Qaawa' Dios ut xkanab'ankil naq a'an taak'anjelaq sa' li qayu'am. Xoo'aatinak ajwi' chirix lix tuulanil laj Josue ut li rajom malaj lix raab'al wank nach' rik'in li rochoch li Qaawa' Dios, li toj yoo chi aatinak choq' qe anaqwan re xnawb'al li b'arwan tz'aqal aajel sa' li qayu'am. Ut jo'kan naq li na'ajej li kixpatz' choq' re nakanaak nach' rik'in lix loq'laj muheb'aal li Qaawa'. Kixsik' wank rik'in li Qaawa' Dios chiru lix sik'b'al li loq'al, chiru xsik'b'al li sahilal malaj k'a' chik re ru. Ut xqatzol naq li osob'tesink nawulak sa' xk'ab'a' li paab'aal, li wank ut li xtaaqenkil chi tz'aqal re ru li Qaawa' Dios. B'antiox aawe at was wiitz'in naq xinaawochb'eeni chiru li jun xamaan chik a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Wi li Dios jo'kan naraj, yooqo chaq chi suq'iik sa' jun chik li qak'anjel.